Partners ya admiti el City Engineer Luis Despalo kay todo el mga edificio y proyecto que construye el Zamboanga Economic Freeport Zone or ECOZone no hay dale permita al gobierno local, considerando que el mencionado agencia tiene el diila mga ingeniero y poder de hacer mga proyecto siguiendo na leyes nacional. Report del Pueblo. May siya mga permit gana mo No, you see, kay it's within Eh, the di la ecozone siya power. area. Di la power daw siya. Akal nila mga swimming pool ali, akal mga todo. No ay siya gat kanamon pa sa mga permits des. Independent Sabi to, siya. ever since yan start el ecozone mm no? And then yan inherit naman tayo kay antes Ottoman City Engineer. Si, si. Na, ya sige kami sa ang sina-practice gato. Hindi na kami tan require kanila el building permit. But siguro Uno, el proyecto del Prime Water que ta construí adentro na jurisdiction del ecozone donde permit to excavate lang para na mga lugar donde pasa el mga tubo y el mga o el yadale el gobierno local. Ya se también aclara si Despalo que el regente controversia de quarrying na patalon takay na cargo del ecozone. Según con Despalo, hindi ya era debe entra el nombre del gobierno local en este problema, considerando que el ecozone amo el tamira con este clase de mga asunto. Report del Pueblo. Tabatukal de quarry. No, si adentro mga alas na ecozone, no need para kun ang mga De gobyerno local entramete allí. Entramete allí si ansina mga dese. I also there's no need tamen ko mga howlers allí ta saka mga sanang gravel to ask a permission. Kung na city ga ese ka na quarry na patalo na pulang lupa, it's inside the ecozone area. So now, el problem tayo allí, no hay ba proper delineation of the boundary. Conviene, hace sila claro dónde gat el boundary ese is around mga 15,391 Hectare. hectares eh, property. Report del Pueblo.